Сынтәа 5 шықәса Уаԥстәитә аҿагылара адунеи зегьтәи амш аҽны Аԥсны акциа мҩаԥыргоижьҭеи. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны 16-нӡа изҭахыз зегьы хәыда-ԥсада ршьа рҭарц рылшон Аҟәа Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы еиҿкааз амобилтә лабораториа аҟны. Ашьаҭара иааз ауаа иазгәарҭон, ас еиԥш иҟоу аус ҳтәылаҟны лассы еиҿкаалатәуп ҳәа. Я ежегодно принимаю участие в этой акции. Я считаю, что нужно почаще проводить такие акции, чтобы люди узнавали о своём здоровье. Вчера об этом услышал, решил прийти, проверить, убедиться, что я не болею ничем. Аҳақьымцәа ауаа рдоуҳа ашьа ганы аҭыԥан игәарҭон. Убри аан иазгәаҭатәуп дара зусҭцәоу маӡаны ишаанхоз. 15 минуҭ ирылагӡаны ранализқәа рҭак еилкаахон. Зшьа азҭаз ауаҩы ачымазара ицәа иалоуп ҳәа анализ аҭак ҟалазар, уи аиҭагәаҭаразы ахәышәтәырҭахь дрышьҭуан. По Абхазии более распространён гепатит С, на втором месте стоит гепатит Б, и ВИЧ-инфекция у нас, к сожалению, тоже в нашей стране есть. У нас есть пациенты, которые получают препараты, их свыше 500 человек, среди них есть и детки. Поэтому очень важно знать свой статус, то есть, чтобы себе в будущем помочь. Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит, иахьазы агепатитқәа Б, С зцәа иалоу ауаа рсиа ашьақәыргыларазы аусура шцо. Уи иалнаршоит арҭ ачымазарақәа рыхәышәтәразы еиҳа аус аиҿкаара. Недостаточно одного носительства этого вируса, ещё есть ряд других критерий, которые необходимо учитывать при назначении лечения. Этим занимаются наши специалисты. И вот мы сейчас работаем в направлении вот такой вот статистического, то есть подготовки регистра. Это очень важно. Мы должны знать максимально, какое количество инфицировано. Но есть определённая статистика мировая, то есть на одного выявленного инфицированного приходится 10 невыявленных. Это усреднённые показатели, но тем не менее цель, в том числе вот подобных акций, направлена вот на скрининг и максимальный охват всех желающих населения для того, чтобы выявить ту или иную инфекцию. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны агәаҭара иахысит 62-ҩык ауаа. Урҭ рахьынтә 10-ҩык ирыман агепатит С. Аӡәы иҿы авич аҿкы алыркааит, аха уи аиҭагәаҭара дахысроуп СПИД ацентр аҟны. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.